Murat Yıldırım mı, Engin Altan Düz Yatan mı? Şimdi ikisinin de dizilerini seyrettim ben. Aslında ikisinin de farklı bir aurası var. Onun için tercih yapamayacağım. Çünkü kastı güzel oturtmuşlarsa eğer her ikisinin de almış olduğu kast çok önemli diye bakıyorum. İkisinin de oyunculuğunu beğeniyoruz. İkisi de güçlü oyuncu diye ikisini sordum. Evet, ikisi de güçlü oyuncu. Birini seçseniz. Birini seçersek Murat. Neden Murat bir adım önde? Murat neden daha bir adım önde? Aslında Engin de öyle de. Şimdi öyle bir kıyaslama yapmışsınız ki hani sanki böyle tamamen dimdik bir yokuş rampa yapmışsınız. Yani ne bileyim, Murat belki daha mı eskiye dayanıyor bize, o yüzden mi biz Murat diyoruz. Bir de izlediğim çok dizisi var, onun için Murat. Öbürü tam şarkı tarzında, Engin Altan Düz Yatan. Bazıları ters yatar, sen düz yatarsın. Oyunculuk konusunda diyorsun değil mi? İkisinin de şeyleri farklı ama ikisi de iyi bir oyuncu. İyi yani, ikisi de iyi. Bir tanesini seç diyorsun. Murat Yıldırım diyelim. Neden o bir adım önde? Şu zamanda biraz daha revaçta olduğu için bence. Bu zamandan önce sorsaydınız diğerini söyleyebilirdim ama şu anda o revaçta. Yani dizilerinden dolayı işte yarışmayı da sunuyor. Ondan dolayıdır. Engin Altan Düz Yatan. Hem daha profesyonel, daha yakışıklı, gelecek vaat ediyor. Gelecek vaat ederken? Gelecek vaat ediyor. Aileden, damattan dolayı. O kadar. Murat Yıldırım. Bence Murat Yıldırım karakterini oynadığı rolü daha çok baskın oynuyor. Yani nasıl desem, Diriliş Ertuğrul'daki Engin Altan Düz Yatan tamam iyi bir karakter oynadı ama bence Murat Yıldırım yani tam karakterini oynuyor, öyle söyleyeyim size. Ramo'dan bahsediyorum. Ramo'dan bahsediyorum. Aynı sebepten dolayı Murat Yıldırım. Ramo'da çok beğenmiştim. Engin Altan Düz Yatan'ın dizisini izlemiyorum. O yüzden. Engin Düz Altan oyunculuğu güzel beceriyor. Yani kararlı, disiplinli, yani güzel oyuncu, takdir ediyorum Nereden tanıyorsun? dizilerde. Engin Altan Düz Yatan. Yani daha çok seviyorum Engin Altan Düz Yatan'ı. Hem Osmanlı dizisinde oynadığı için yani favorim. Evet. İkisi de birbirinden iyi ama Engin Altan Düz Yatan dedi. Daha eski. Biz 90'ların çocuğu olduğumuz için o lise zamanlarındaki o lise okul dizileri vardı. Ondan kaynaklı. Engin Altan Düz Yatan. Murat Yıldırım da geçmişi var. Ya ben Engin Altan Düz Yatan'ı kendime daha yakın hissediyorum. Ertuğrul'la bağlantısı yok. İzlemem de o diziyi ama bana daha böyle bir samimi geliyor. Murat Yıldırım tabii ki. Çok güzel oynuyor çünkü. Yakışıklı, karizmatik. Beğeniyorum. Var mı izlediğin dizi? Beğeniyorum. Kesinlikle aynen. Oyunculuğunu da beğeniyorum zaten. Ramo'da da oynuyor zaten. Çok bilmiyorum. Karizmatik, oyunculuğu güzel. Güzel bir enerjisi var. Abi Murat Yıldırım daha sempatik bir isim. Daha kibar ama son rolünde beğenmedim, Ramo rolünde. Yani kabadayı yakışmamış. Çok sevdiğimiz kibar bir abiydi ama tabii Engin Altan Düz Yatan'ı da seviyoruz ama Murat abi daha iyi ya. Murat abi oyunculuk olarak da seviyoruz. Karizma olarak da yani seviyoruz. Engin Altan Düz Yatan. Çünkü Osmanlı dizisinde oynadığı için ben çok sevdim kendisini, oyunculuğunu. Çok sevdiğim için onu tercih ediyorum. Beğeniyorum. Ama beğendiğim sanatçı da söyleyebilirim gene de. Kenan İmirzalıoğlu'nu çok beğeniyorum. Kişiliğini, karakterini ve yardımsever olmasını. Yani benim için sanatçılıkta yardımseverlik yani gerçekten bu dünya hiç kimseye kalmayacak. Bence herkes yardımsever olmalı, bir şeylerini paylaşmalı. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Kariyeri için mi yoksa oyunculuğu için mi? Oyunculuğu için ilk başlarda Engin Altan. Tabii ki de Murat Yıldırım daha sonra parladı. Ancak tercihim Engin Altan Düz Yatan'dan tarafa. Neden? Çünkü daha fazla geçmişi var, daha tecrübeli. Murat Yıldırım dediğim gibi daha sonradan. Ama o da daha iyi ilerliyor inşallah. Murat Yıldırım Suskunlar'da da oynamıştı, Asi'de de oynamıştı. Evet, oynamıştı. Suskunlar'daki performansı da çok iyiydi. Ancak dediğim gibi daha büyük geçmişi olan Engin Altan Düz Yatan benim için daha iyi. Engin Altan Düz Yatan. Bilmiyorum, oyunculuğunu daha çok seviyorum. Biraz daha aydınlatırsan oyunculuğunu. Yani Murat Yıldırım'ın çok dizilerini izlemedim aslında. Daha çok Engin Altan Düz Yatan dizilerini daha çok takip ettim. Bilmiyorum, oyunculuğu biraz daha sanki hani
Daha iyi yani bence. Daha iyi oynuyor. Onun için Engin Altan Düz Yatan. Murat Yıldırım. Ramo'yu seviyorum. Ramo'daki oyunculuğunu beğeniyorum. Engin Altan da iyidir de bence Murat Yıldırım daha iyi. Murat Yıldırım. Daha iyi performansını beğeniyorum. Yani daha iyi oyuncu, benim gözümde öyle görünüyor. Evet, daha iyi beğeniyorum. Yani Murat Yıldırım. Yani ben Murat'ı seviyorum. Ramo dizisini sevdiğim için. Abi. Evet. Ramo'da neyi beğeniyorsun? Ramo'da Murat Yıldırım'ı beğeniyorum. Yani çok güzel oynuyor. Onu tebrik ediyorum buradan. Engin Altan Düz Yatan. Onun da oyunculuğunu çok beğeniyorum. Özellikle mimikleri, oyunculuğu gerçekten çok güzel olduğu için onu çok seviyorum oyunculuğunu ya. Murat Yıldırım. Çünkü oyunculuğu çok güzel. Bütün izleyicilerin beğenini kazandırıyor. Yani çok sevdiğimiz, beğendiğimiz bir oyuncu. Ben de daha doğrusu oyuncuyum, yani tiyatro oyuncusuyum. Benim de hayalimdeki Murat Yıldırım'la bir karşılıklı bir dizide oynamak yani. Umarım sesinizi duyar da oynarsınız. İnşallah. İnşallah. İlk hayalimiz demek yani ilk onunla böyle karşılaşıp onunla tokalaşıp böyle güzel bir baş başa oturup abi kardeş gibi onunla bir yemek isterim yani. Engin Altan Düz Yatan. Neden? Daha samimi buluyorum onun kendisini de. Daha bizden birisiymiş gibi buluyorum. Murat Yıldırım. Şimdi sevilen bir isimdir. Sevilen bir Nasıl sevilen bir isim? Karakteri düzgün olan bir insan diye biliyorum. Engin Altan Düz Yatan. Engin Altan Düz Yatan bence hem ismiyle karizma hem de sunmuş olduğu programlar vardı geçmiş zamanlarda. Gayet hoş, güzel konuşan bir beyefendiydi o yüzden. Murat Yıldırım. Murat Yıldırım çünkü yani o adamın karakteri düzgün bir karakter bence. Yani 10 numara 5 yıldız bir insan. Bir de karizma biraz. Karizması da var. Yani o kadar. Hangi diziden de tanıyorsun? Ben onu Suskunlar'dan tanıyorum. O günden beri unutmadım. Aynen.